Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sebagai pembuka pada malam hari ini, kami mengajak seluruh hadirin sekalian untuk bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Keberkahan suratul Fatihah teruntuk kita semuanya yang hadir. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baik, hadirin Bapak dan Ibu yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai acara pertama pada malam hari ini, dengan khusyuk dan penuh keikhlasan, kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dikumandangkan oleh Qari Bahrul Rijal Subhan, S.Ag., Imam Rawatib Masjid Nur Saggaf, Taksim Lakasi. Dengan hormat disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فهل أنتم مسلمون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikianlah tadi kita dengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quran yang dikumandangkan oleh Qari Bahrul Rijal Subhan, S.Ag., Imam Rawatib Masjid Nur Sagaf, Taksim Langkasi. Untuk selanjutnya, bersama-sama kita dengarkan kata pengantar dari panitia pelaksana atau dari pengurus Masjid Nur Sagaf, Taksim Langkasi, yang akan disampaikan oleh alena to malebbikeng Gurutta Doktorandus Haji Muhammad Alimuddin Sagaf, M.Ag. Kepada alena Gurutta dengan hormat disilakan. Tabe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Saya hormati Bapak Camat Tempe. Saya hormati Bapak Pembawa Hikmah. Saya hormati Lurah Tempe. Saya hormati Imam Kelurahan Tempe. Saya hormati tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, serta seluruh hadirin hadirat yang berbahagia. Alhamdulillah, mari kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Begitu pula, mari kita senantiasa berselawat kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah undangan yang berbahagia, selamat datang di Masjid Nur Assegaf, Taksim. Mudah-mudahan kedatangan kita bernilai ibadah, mendapatkan berkah dan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masjid ini proses pembangunannya kurang lebih 11 bulan. Menelan biaya kurang lebih 2 miliar. Dengan tanah wakaf, alena to malebbita Taksim. Taksim Lokasi. Lokasi. Ya, itu punya tanah. Diserahkan keluarga kami untuk mengelola. Alhamdulillah, prosesnya kurang lebih 11 bulan. Ramadan yang lalu kita mulai. Malam ini peringatan pertama Maulid sallallahu alaihi wasallam. Donaturnya ada dua, Bapak Haji Budi dari Kalimantan dan Bapak Haji Burhan dari Makassar. Olehnya itu, mengawali ini dengan meminta keikhlasan Bapak Ibu membacakan Fatihah kepada donatur, baik yang masih hidup maupun yang sudah berpulang ke rahmat. Ila husnin niyah. Al-Fatihah. Iya, karena Amin. Terima kasih. Mudah-mudahan appalanna bacata takkenne lao ri seluruh penyumbang, seluruh pengurus, donatur Masjid Nurul Assegaf Takassing Lakasi. Hanya Allah yang Maha Sempurna. Olehnya itu, maraja lo addampeng lo pada idi maneng memuarai segala kekurangan, kehilafan kita maklumi, tosi addampeng, tosi hallalakeng, insya Allah. Sekiranya inilah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk selanjutnya, bersama-sama kita dengarkan sambutan Camat Tempe. Kepada yang terhormat Bapak Suta Makule AP, M.Si., disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, terkait masalah administrasi kependudukan, Bapak sekalian. Pada kesempatan ini saya akan sampaikan bahwa data itu merupakan hal yang penting, data kependudukan. Jadi sebenarnya yang membutuhkan data kependudukan ini bukan secara pribadi masyarakat, tapi pemerintah sangat membutuhkan data yang valid. Contoh, apabila ada keluarga kita yang meninggal, tolong ini segera disampaikan, Bapak sekalian. Karena hasil perhitungan KPU kemarin, di Tempe itu kurang lebih ada 12.000 yang masih tercatat di catatan sipil. Masih ada 12.000, kurang lebih kalau tidak salah. 12.000 itu masih tercatat di catatan sipil, yang di mana ini sudah meninggal semua. Dan kita ketahui bersama bahwa catatan sipil ini adalah ada SOP-nya. Dia akan hilang apabila ada dalam bentuk surat, apa, akte kematian. Jadi kami harapkan pada kesempatan ini melalui pemerintah khususnya di Kelurahan Tempe untuk segera melaporkan. Dan saya minta juga Pak Lurah ini untuk segera menindaklanjuti karena, apa, ini akan berdampak juga dalam, apa, data kependudukan kita. Jadi tolong ini disegerakan semua. Jadi kalau ada dari keluarga kita meninggal, tolong dilaporkan Pak Lurah, respon cepat Pak Lurah bersama teman-teman. Jadi kebutuhan data ini bukan kebutuhan masyarakat, tapi kebutuhan pemerintah untuk melakukan update terus. Ini sangat penting, Bapak sekalian. Jadi agar supaya data kependudukan, kependudukan betul-betul bisa terupdate dan sesuai dengan hal-hal yang kita butuhkan. Mungkin demikian, Bapak Ibu sekalian, yang perlu kami sampaikan dalam kesempatan yang berbahagia ini. Semoga pelaksanaan maulid ini merupakan hal yang kita dapat hikmah nanti dari penceramah dan memberikan manfaat dan memberi keberkahan kepada kita semua. Mohon maaf apabila ada hal yang kurang berkenan. Terima kasih atas perhatianta. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi kita dengarkan bersama sambutan Camat Tempe. Kepada Bapak kami ucapkan terima kasih. Dan untuk selanjutnya, mengefisienkan waktu, bersama-sama marilah kita menyimak dan mendengarkan uraian hikmah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447 Hijriah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Rahmat Salim, Lc., M.Soc. dari Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepada Al-Mukarram, al-an falyatafaddal masykuran wa ma'juran. Tabias. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillah walhamdulillah. Alladzi tatimmu bi ni'matihi shalihat. Alhamdulillahilladzi amattana bi ni'matin nubuwah wa amattana bi ni'matir risalah wa amattana bi ni'matil bi'tsah wa amattana bi ni'matis syafa'ah. Wassalatu wassalamu ala nuril anwar wa ala sirril asrar wa ala miftahi babil yasar, sayyidina wa habibina wa uswatina sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihil akhyar wa ashabihil athhar. Ma'asyiral muslimin, hadirin wal hadirat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Tentu ilalenna iye wettue upappoloi appakaraja malebbikku ri alena Bapak Camat Tempe yang sempat hadir, Bapak Lurah yang juga sempat mendampingi, segenap para tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin yang kesemuanya insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. De uteppu tacciddi-ciddiki. Tapi wallahi asma'ukum fi fuadi. Insya Allah, aseng-asetta engkani ilalenna atikku, upakarajaki, upakalebbiki. Tentu yang saya sangat syukuri pada kesempatan kali ini, selama beberapa puluh tahun saya kembali dipertemukan dengan guruku. Saya tidak mengatakan gurutta. Saya lebih spesifik menganggap beliau sebagai ayah sambung, Gurutta Alimuddin Saggaf. Puraka sibolokko macanang. Alhamdulillah. Itani tutu bateta maddidi. Saya terus terang bahwa yeko engka to melo pakalebbi i nabinna, ite-ite jolo maga batena pakalebbi i to panritae. Yeko maccani pakalebbi i to panritae, samanna nabitta tu mupakalebbi. Nasaba yero nabitta degaga waramparang nasaliakki. Nabi tidak meninggalkan dinar dan dirham, tapi Nabi meninggalkan warisan luar biasa yang bernama ulama. Make ko engka kampong melo idecengi, Pak, suroi illau tulung ri to panritae, nasuro millau doangengi kampotta. Kenapa, Bapak dan Ibu, ulama itu bisa dikatakan sebagai perpanjangan risalah daripada nubuwah? Oleh karena itu, alhamdulillah, sebagai ata ki ri Puang Allah Ta'ala, nulle iyana adai kaminang sitinaja yaddampe-rampeang. Sitinajai ipakkoli-koli nasaba pabberena Puang Allah Ta'ala temmaka egana. Jadi, ko narekko sempajang lima wattutta mi tattuangeng, degaga ro nangngi alebbireng ijama laingnge, maka mungkin jauh panggang dari api. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Tentu ilalenna iye wennie nato pada engka tudang-tudang ilalenna iyewe tudang-tudangeng alebbirengnge. Nasaba melo'i ibicara, melo'i irampe-rampe tau kaminang malebbi'e. Jaji tudang-tudatta, tudang-tudang alebbireng, melo'e icarita caritana tau kaminang malebbi'e. Tentu dengan harapan, iyako ibicaranni ro matu saisai alebbirenna surona Puang Allah Ta'ala, wedding ammani nangtu. Siapa tahu setelah kegiatan seperti ini, engka barakka wedding pada iruntu. Aga iyaro melo'e iruntu? Paling tidak engka pinra ampe-ampeta nennia sipa-sipa'ta. Jaji, Bu, Bu, dettopa je tacau. Masih lalona, oh ya. Tare Rita. Tabe, iyako meloki makkutana, agaro matu uruntukko pole ka mammaulu? Agaro? Ini. Jadi, yakkita warakko engka tau jokka mammaulu. PPL, para pencari tello. Tapi saya pikir tidak seperti itu, ya. Tabe, aja ammana maulu ni tillau mammaulu. Betul salah ro kapang? Aja ammana maulu ni ti jokka mammaulu, na kita maulu matoko to lisu. Kenapa? Tidak ada perubahan akhlak yang kita dapat, de'gaga pinra ampe-ampe. Katentu masiriki, narekko makkeda tauwe, jokka ammo ko ti mammaulu, nengka mopa bali bolamu de mewai ada. Aga de'ga to maulu ko to makkuaro. Saya mohon maaf. Iyanatu saba'na Nabitta namasengereng. Kenapa Rasul dan Nabi begitu luar biasa orang mengenangnya? Nasaba iyero Nabitta, Pak, diibaratkan empat sisi. Iyero Nabitta, Pak, degaga wedding nonro carita jai tauwe. Nabi sosok istimewa. Maka Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko meloko bicarai alebbirenna Puangnge, agar kalau engkau ingin membicarakan kemuliaan Allah, kalau engkau ingin berbicara tentang rahmat Allah, maka pastikan tidak ada kemuliaan yang lebih puncak, tidak ada rahmat yang paling tinggi kecuali Allah menitipkan Rasulullah di tengah kehidupan umat manusia. Iyanaro alebbireng kaminang maloppo. Itulah rahmat yang paling agung. Maka Allah mengatakan, uppanna, uppanna, na alebbirenna Puang, alebbirenna Nabitta melo tacarita. Pammasena Nabitta melo taputimu-timu, apa kata Allah? "Falyafrahu." Pada ariyoko. Hendaklah kalian bergembira. Nasaba nigi-nigi to marennu, Pak, narekko melo'i icaritangeng decenna Nabitta, iyenatu tau, Pak, mannessai to madeceng, tauna to makke itu. Itulah orang yang kualitas iman dan takwanya bagus. Saya, yeko meloka jokka maccarama ko Sengkang, lo bukka jolo YouTube. YouTube. Nappa woki okkoro Sutra Channel. Oke, soti to. Magi bukkai? Lo witai, kada, oh, nigaro gurutta maccarama ko Masjid Idaroyani, Masjid Asmidar Rahman, magai, siapa tahu makkoling kase. Nasaba kan iya mato, iya mato. Itu, lawita tapana pungaji, itu, tapana, tapana. Oh, makkadaka, oh, saya malam ini di Masjid Nur Alam Assegaf. Iteta jo ceramana gurutta, oh iye. Apa kan kemetutu pak panonton makkuro pungaji. Nappa matu nita kedo isiro. Itu. Aja amma iya matoro kase tarulang. Betul, Ibu? Maka doakan saya. Tennapodo anu meloe iputara makkukkue kase baru. Kase baru. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tabe. Mati ni Nabitta? Depa. Magi tissengi? Tabe. Ini pernah ditanyakan oleh sahabat, Pak. Engka sahabat makkutanai, "Dayya'atir Rasul." Napadangi pakkonranna Nabitta itella'e Anas. "Ya Anas, iyega je ro Nabitta ilemme'e mate niga? Apakah Nabi yang dimakamkan di Madinah, di samping Raudhah, mate tongeng nigaro?" Gangkanna engka dua pattarona to accata. Iyeko iyero meloe maccinrolai Muhammad dalam arti zahir, de'ni gaga mallahereng okko idi. Nabi ribuan tahun yang lalu telah dipanggil oleh Allah ila rafiqil a'la. Tapi iyero Nabitta iye, secara batiniah, de' nengka nasalaiwi umma'na. Nabitta itu tidak akan pernah meninggalkan umatnya. Nasaba Nabitta sallallahu alaihi wasallam rampei, nigi-nigi to mabbere selleng ri iyya. Aga naseng, "Raddallahu ruhi," napalisuangnga nyawaku Puang Allah Ta'ala pemeng sampai saya mampu membalas satu persatu salam dan salawatnya umatku kepadaku. To mate ga pale to makke? To mate ga pale to makke? Jaji, itu Nabitta nissekki. Niga tau tempe salawaki ka, ditahu oleh Rasul. Niga tau tempe mabbere selleng ri Nabi tahu. Jadi idi mani bawang. Engka tongeng satu matu wettu namate Nabitta, tega wettu. Yeko engka tau, Pak, mengaku umma'na Nabitta, tapi lennye sirina asellengengnge gara-gara pangkaukenna, de' nengka naccemming ri ampe-ampena Nabitta. Maka saya mohon maaf, Pak, jika kita betul-betul Islam, yero asellengetta aja natoli itappi, tapi yero asellengengnge tapaddupai ilalenna pangkaukeng sibawa kedo-kedo. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kenapa Allah menyebutkan akhlak? Nasaba iyero ampe-ampewe paccamminna okko atie. Iyeko atie makanja, makanja moga je naseng ko Sengkang. Tapi tapahamo to? Oh, iya. Iyako makessinni atie, iyako mabelloni atie, maka sininna ronangnge bellona atitta engke okko ampe-ampeta. Iyako engka to makanja bere jamanna, aja na makkutanangi. Engke teppe'e okko tu. Iyako engka to nangnge matinulu mabbere, aja na wakkutanangi. Magai teppe pakedoi. Iyako engka to tijokka mallellung maulu, aja na mutanai, teppe pakko itu. Betul? Betul? Tania to na tello to? Kannangi makkeda ki tello. Ya to? Jadi sininna, Pak. Sininna iyetu ampe-ampeta pole okkoi atie. Maka sering saya sampaikan, tabe, asellengengnge, Pak, de nacocok simata itappi, tapi asellengeng tongeng-tongengnge mabbungai ilalenna werekkadatta ri padatta rupa tau. Iyako to makka ada, detto gaga ati masolang. Iyako to mabbicara, detto gaga nangnge ati maja. Iyako to makka ada, detto gaga tau tersinggung. Betul? Maka Rasul punya cara, Pak. Jadi, iyako timelo i makanja bateta mabberekkada, tapi aja tapau-pau ya. Iyako timelo i makanja bateta mabberekkada, Pak. Karena sebahagian ulama sirah itu mengatakan, iyako Nabitta mabbicara, Pak, tabe ya, iyaro ko Nabitta mannenna, samanna irita itu, Pak, tajangnge messu pole ri timu-timunna, tama ilalenna atinna to iya engke marengkalinga ri bicaranna Nabitta. Magi nakkua, Pak, mapaccingi assalenna. Napekko bateta paccingi assalengnge, engka dua resota. Yang pertama, di samping kita berdoa kepada Allah, yang kedua, ipakete itu pakena Nabitta minum. Biasa ki minum? Biasa? Biasa mo. Tapi biasa moro tapakalemba batena Nabitta ko minungi. Biasa? Aga tabaca ko minuki? Bis? Ah, cocok ni. Tennapodo tania kasi, tennapodo tania kasi metta ye. Dalam kitab Syama'il Al-Muhammadiyah, iyero Nabitta, Pak, iyeko minungi, tanaffusi bi thalathin. Iyero Nabitta ko minung ye, de nacicengi tu. Nabage tellui. Ako tidi ko minuki, ko runtuki maki. Biasa taccicengi itu, ngi nami cappu. Iya toh? Tapi Nabi memberikan contoh yang istimewa. Tanaffusi bi thalathin, iyako meloko mabbarakka batemu minung, bage tellui ammulangenna werinummu. Bage tellui. Pekko carana? Satu, wedding moro paratte. Wedding mo. Engka ada, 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 ada. Wedding mo paratte di. Satu. Iyako bunga muakka iwerinummu, sebelum ini sampai di sini, baca memang maki. Tabaca jolo to? Tapala ni. Hah? Oh, ya, kan dia itu pai paui. Bismillahirrahmanirrahim. Iya nalettu okko tigerro'ta, baca alhamdu, satu. Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Lettu si okkoe alhamdu. Kesiaga ni? Hah? San? Oh, iya. Yang ketiga, ini nih. Bismillahirrahmanirrahim. Lettu okke alhamdu. Iya ko gennani akkatellu, idi mani bawang. Meloki sisengi terserah. Meloki tappa cappuri, makkeda ogi e, up to you. Iya tella e up to you. Idi mani bawang. Apa intinya? Inilah yang dijabarkan oleh seorang ulama Mesir yang bernama Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rani, Asy-Sya'rawi. Apa kata beliau? Iyeko engka umma'na Nabitta minung, maccinrola ri bage tellunna ammulangeng inunna pada-pada toha najamai Nabitta. Aga nasa Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, iyeko engka mopi itu we'e maddibola ri lalenna wettammu, demi Allah, barakka'na itu we'e, de'gaga ada tessitinaja wedding messu pole ri timu-timunna tauwe. Pole tega ro, Pak, pole kowe. Sesederhana itu Nabi menjadi utusan, Pak. Makanya sering kita dengarkan ayat-ayat Al-Quran dibacakan. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi." Aga? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi." Oh? Tapi aga nakko melo ka baca makkeda, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi iswatun hasanah." Jadi kongka to baca uswatun hasanah cocok to. Nasaba imettoro taroki. Tapi kalau ada yang membaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillah iswatun hasanah." Aga bedana uswa sibawa iswa? Kalau kita mengatakan uswa, sininna ampe-ampe loppona surona Puang Allah Ta'ala makkeappalangi ko yaccinrolaiwi. Alempurenna, pappidecenna, gau-gau malebbi'na, itu uswa. Tapi kalau kita mengatakan iswa, namutu pale ampe-ampe marenni'na Nabitta makkeappalattu ko yaccinrolaiwi. Tega contona, pada-pada ko to minung, iyanaro nangnge. Kalau kita minum itu kan pekerjaan yang sederhana yang dilakukan setiap saat. Tapi ketika begitu cara kita minum, di samping dahaga kita hilang, kita dapatkan pahala sunnah. Agapi, masih dalam kitab Syama'il Al-Muhammadiyah karangan Imam At-Turmuzi, biasa kita pakai cincin, Pak. Ciccing. Aga naseng to Wajo e ciccing? Ah, ciccing mato. Saya dulu, Pak, upoji ladde macciccing. Cuma, engka cumana, magai tarala manengngi. De ubalui natarala. Magai, saya itu biasanya, Pak, kalau ceramah tidak ada stand mic seperti ini, kan tiluakkatenni ini. Saya pegang mic. Iyaro tempona wakkatenni ini, Pak, kapite ciccingnge di tangan kanan. Saya pernah ceramah, napalludu tengnga ceramah ka tauwe, Pak. Saya bahas ini. Makkedai tauwe ro tudang ki oloku, "Eh, makanja-kanja ciccitta, Pak Ustaz." Makkedaka, "Labe si." Nala, Pak. Apa kata Nabi? Apa kata ulama kita dalam sirah itu? "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yamini." Iyaro Nabitta ko macciccingi, Pak, monri ataui. Kanan. Monri atau. Atau moga naseng koe? Monri atau. Tapi eganna jari-jari okkoe, tegi monro ciccinna Nabitta koe. Tania jari manis. Koe. Aga senna de? Kalingking. Pakai cincin tangan kanan sunnah, tapi meletakkan cincin di jari kelingking itu sunnah yang istimewa. Agaro nappaki maccicci, Pak, engka nappalanna. Nappaki maccicci ro. Iya ko Nabitta melo taccinrolai. Agapi. Iyaro Nabitta, Pak, onro barakka'na nasaba narampe guru. Makkeda iyaro surona Puang Allah Ta'ala barakka memang istimewa, Pak. Saya kembali di awal ceramah saya. Ketika sahabat Anas ditanya, "Mate niga Nabitta?" Nakkeda, "Iyako Muhammad musappae anakna Abdullah, anakna Aminah, engkani pura ilemma." Tapi apa kata Anas? Iya, ko meloko pakatuo-tuoi surona Puang Allah Ta'ala, bere sellengi. Apa kata orang itu, Pak? Mohon maaf. Aga naseng iro tauwe, Anas, muddani ka okko Nabitta. Loka mitai Nabitta, tapi de'ni gaga. Maka orang ini, Pak, minta permisi kepada Anas. Anas, mettoko tu monro sibola surona Puang Allah Ta'ala. Bolehkah, wahai Anas, untuk melepaskan rasa rinduku kepada Rasul, bisakah saya mencium matamu, Anas? Saya ingin mencium mata yang selalu menatap Rasul. Meloka baui iro matammu, nasaba iro matammu tu mita matanna Nabitta. Karena Nabi sudah tidak ada, izinkan saya untuk mengecup matamu sebagai bentuk rasa rinduku kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga iro, Pak, pappoji. Datang lagi orang bertanya kepada Jabir, "Jabir, mana tanganmu yang pernah menyentuh Rasul?" Tegi limammu pura makkatenni surona Puang Allah Ta'ala? "Kenapa kau mencari tanganku?" Orang itu berkata, "Jabir, de'na kasi ulle gessai oli'na limanna surona Puang Allah Ta'ala. Saya yakin sepanjang hidupmu kau pernah menyentuh Rasulullah, maka izinkan saya mengecup tanganmu, karena kenapa ada keberkahan Nabi di tempat tanganmu itu." Aga iro, Pak, pappoji. Datang seorang sahabat bernama Abu Mahzurah. Iyaro Abu Mahzurah, Pak, dulu pemuda kafir. Kapere loppo. Onro jana sipa'na itu Abu Mahzurah, iya ko bangngi Bilal, ketika Bilal mengumandangkan azan, de' napaja tina cawa-cawai. Jaji engka metto to makkotu, Pak. Riolo pa na riolo. Iya nengka to bang, nacawa-cawaini. Abu Mahzurah ketika dia masih menjadi orang kafir, ketika Bilal azan, tuli nacawa-cawai, lettu okko Nabitta. Sampai kepada Rasul. "Rasul, engka kallolo kuro, contoh-contoh. Contoh umpamana ko tempe. Contoh, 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 contoh. Ya Rasul, engka anak muda kuro tempe. Iya ko bang itu ko Nur Assegaf. Tuli macawa." Maka dipanggil oleh Rasul. Dapat hidayah Islam Abu Mahzurah. Jaji ero Abu Mahzurah, Pak, tempona ro nangnge iolli okko Nabitta. Dan pada akhirnya Allah titipkan hidayah dan dia Islam. Iyero to pura cawa-cawai Bilal, iya ko bang, ternyata diberikan kemuliaan oleh Rasul. Apa kemuliaan yang diberikan Rasul kepada Abu Mahzurah? Abu Mahzurah tercatat sebagai orang yang sering mengumandangkan azan beserta Bilal. Jadi itu, Pak, banna Nabitta de'na siddimi. De'na siddimi. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentalkin khusus kepada Abu Mahzurah. "Abu Mahzurah, iya ko melo ko bang, pakke carana e." Aga napau, iya ko makkeda ko, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ya toh? Aga pi? "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Pakkolingi. Siapa yang mencontohkan? Rasul yang mentalkin kepada Abu Mahzurah. Maka muncul pertanyaan, magi nawakka appa ipakkoling-koling Allahu Akbar? Akkapamo koe. Akkapamo di Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga pi? Allah. Berarti empat, magi nawakka eppa? Kenapa empat kali? Magi de' kedua? Ulama mengatakan, iyetu bangnge ipakkoling-kolingi wekka eppa ri mulanna. Seolah-olah kita mengatakan, azan itu adalah panggilan Allah. Sedangkan kehidupan empat manusia itu menempati empat sisi kehidupan alam ini. Makanya ketika kau mengatakan Allahu Akbar empat kali di dalam azanmu, samanna Puang Allah Ta'ala molli, Sininna to engkae ri eppae sulapa'na lino, iyako mengkalingai pangolliku, jokka komai. Niga tau naolli Puang Allah Ta'ala? Orang-orang yang sudah syahadat, ko mesti memperhatikan panggilan itu. Aga nangollireng? Sempajang. Aga wassele'na sempajangnge? Alabangeng. Iyako pole ko massempajang, kau dapatkan keberuntungan. Iyako sitongeng-tongenna itellae pa amaupekeng, decenna lino sibawa decenna akhira, iya mutu saba'na, Pak. Ketika sudah kalimat hayya alal falah, akkadua mani ipakkoling-koling Allahu Akbar. Nasaba iyako madecenni sempajangnge, engkana alabangeng, maka pasti salatmu bagus, keberuntungan telah kau dapatkan, maka keberuntungan paling tinggi, Pak, iyako salewangengngi linota, madecengi akhirata. Makanya takbir itu cuma dua kali di setelah hayya alal falah. Apa akhirnya? La ilaha illallah. Magi natutu makkuaro, sarekkuammengngi, Pak, ipakanjaki singkerruanna atitta sibawa ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Jaji itu Nabitta, Pak, ko tolo yaccinro tena mitu patu kasi. Sering kita dengarkan, Pak, itu Nabitta malabo. Ibu, Bu, tapoji ko mega dita? Tapoji ko mega gagatta? Tongemmo? Tapi tabe ah. Tabe. Kira-kira ko padakki makke. Iyero itellae pabbere, Pak. Saya sering mengilustrasikan, nikmat Allah itu seperti orang yang masuk ke minimarket. Entah itu Alfamidi, entah itu Indomaret dan sebagainya. Biasa ki tama? Biasa ki tama koro? Oke. Iya ko tama ki okkoro. Ha? Agi-agi lo tala, idi meni. Meloki mabbicca siwali matu cocok to. Meloki mabbicca dua jaji to. Meloki lempa ju, idi mani bawang. Apa yang Anda inginkan, silahkan kau ambil. Tapi tunggu dulu. Tunggu dulu. Ada aturan tidak terbaca. De' nawedding massuko pole okkotu, narekko de' mustor tacciddi-ciddi. Yappita tacciddi-ciddi to? Betul? Onro talitinna, namo kompe-kompe'na, ibilatto. Apa maksudnya? Saya ambil ilustrasi seperti ini. Orang yang ketika dititipkan harta seperti itu, Pak. Satu per satu, item per item nikmat itu kau akan perhadapkan kepada Allah. Maka sengsaralah orang ketika dititipkan harta oleh Allah, namun ternyata alena maneng tuttungi matu okko akhirat. Maka iya ko meloki makanja, bage-bagei sappo. Bage-bagei. Baje aja na idi bawa manengngi. Betul? Alhamdulillah, pada-pada masigitta. Masjid ini dibangun. Itu maksudnya apa, Pak? Baje ero matu idi kasi to engke-engke maringa-ringa tokki matu. Makanya Abdurrahman bin Auf itu, Pak, natiringi pusa tempona makkutana ko Nabitta. Rasul, magapi mati aku tama suruga? Makkeda Nabitta, cappu manekki to perri. Metta tu, metta nasaba mega to agagammu. Dena mungkin to cedde e, Pak, agaganna metta letame, sedangkan iko to mega taccinampa. Oh, tidak boleh. Maka bagaimana solusi yang diberikan oleh agama Allah? It'amut ta'am. Iyako to masagena, iyako engka to parellu, jokka ko mabbere. Iyatu matu idi narekko itaneki okko akhera, Pak, tania tu jolo to mabela itane, itane jolo bali bolata tu. Maga mukku mabbali bola. Yokko mette bali bola, maka sekke. Laba ni. Iko tappa mette bali bolata makkeda, "Oh, cocok ni, Puang." Cocok ni, Puang. Iyanatu tau liwa keddi'na tu, au, labani. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko pusipa-sipaku it'am ta'am. Panre to weddingnge mualeng agaga, pampeangangngi to mapparellue, nasaba magai, okkoni tu monro pa angkanna waramparangnge, iya ko engka agaga yappunnai engka to okko tauwe. Itu nikmat, Pak. Yang kedua kanja'na, iya ko iro ipabbiasangengngi aleta, Pak, demi Allah, tidak akan pernah ada orang yang jatuh miskin ketika dia mampu untuk mengikhlaskan hatinya, meridhakan kalbunya, meringankan beban-beban sesamanya. Itu tidak mungkin, Pak. Makana engka kisah nyata. Iro kisah nyata, saya sendiri alami. Ke kampung upole, Pak, maccerama ko daerah Pinrang. Iyaro wettue meloku lisu, samanna engka agaga napubba Puang Allah Ta'ala ri nawa-nawaku, makkeda de ucocok lettu Sidrap, pole Pinrang, narekko de uleppang manre cinta. Jadi iro iya eganna pabbalu okkoro, ya, eganna pabbalu. Manengka tappa macenning atikku leppang okkoro pabbalu e. Kan biasa tu makkoro, Pak. Jadi titellai pengelli, tania idi punna reso, Puang Allah Ta'ala metto pakede, ko lokko tu leppang. Namo pada-pada balu e, pada-pada pabbukkana, pada-pada dan sebagainya, iya to? Lai bacani ko to melo mabbukka toko salawat, ibacani suratul Waqiah, cocok ni, iya ko mubaca bammi. Nero ko pura ibaca engka sambungenna. Aga sambungenna, Pak? Ipuresoi aleta. Bacaan itu kan wasilah. Tapi setelah wasilah itu, apa ikhtiar kita? Batanillah. Apa ide ko pura ibaca surat tolak, sadaqallahul azim. Itu tu toni, bukan toko. Padahal de pada lettu iye. Melo mopi isambungi. Ah, itu aga passambunna? Matupi. Matupi. Depa nalettu ceritana cinta. Apa yang terjadi? Leppanna ya. Iyaro pa tertarik ka leppang okkoro nasaba iyaro pabbalu e makkunrai. Makkunrai, guys. Oi, makkunrai. Yang kedua pa tertarik ka, nappanna engka pabbalu uleppangi, Pak, nassulappe balu-baluna. Menre poppanna siwali. Wasa tati tu pabbalu cindolo e, Pak, kan malangga-langgakeng. Jaji natare poppanna, Pak, okkoro yase'na langga-langgana. Wah. Makkunrai tona. Nonnona mabbere sellekka. Assalamualaikum. Mutu'ni. Waalaikumsalam. Napakanjakini modele'na. Ah, satu. Pakanjaki modele'na. Tudakki'na. Ka iye. Nai bedda. Wih. Perlu mana bedda? Oh. Bedda nampu. Bedda. Kata matoa. Ah, iya naja cuatanni di penontongnge, Pak, depa nalettu, palettu. Ajolo saje depa nalettu. Wah, pasti kena makkeda mati, weh. Masa nengka kuro ustaz selle paro makkunrai cucu. Tongeng semaku, tapi tematoa. Wah, napadanna. Aga lo tanrena. Malaka engka garo cindolo natape, Aji. Nakkedai. Iyeko cindolo natape melo tanrena degaga. Manengka? Dewa tape. Oh. Agami pale engka? Yekko meloki pale aja na cinta. Agaro? Cimba. Degaga cinta, tapi yekko cimba engkamu. Agaro? Cindolo na bandang. Wah. Jadi cinta versus cimba. Apa yang terjadi? Makana kapaki aja. Denang ko pebiasangi manre cindolo na bandang. Meskipun matu Pak Ustaz saleku ternyata berarti ternyata makanja pale. Saya kan tidak pernah makan. Dena kawan dia kena ka aja nah cindolo ibanna. Singkat cerita, nalika cindolo. Selesai saya makan, saya tanya, siaga ellinna Ji? 8000. Oke. Kukotini kantokku, Pak. Lo koti kantokku, kebetulan koro kantokku di 100. Uang 100. Tempona nakkatenni diku. Mette mania makkeda, degaga di biccutta. Wawwa. Makkedana degaga di biccutta, makkeda memang na laleng atikku. Pantasan nassu lappe balu-baluna. Depa gana la pangelli. Tette 11.30 tengngesso, Pak. Jaji aga padangi? Saya tanya sekali lagi untuk meyakinkan. Berapa harganya? 8000-na, Nak. Pakai aja. Welli itu 8000-na, tapi itu diku 100-e tala manenni. Jadi, Bu, nappakku melli cindolo, masoli ladde. 100.000. Tapi bukan itu, Pak. Ternyata Allah memberikan petunjuk lain. Menreka otowe, saya mohon maaf, wabbokoriki cinampa praktekna. Menreka otowe, Pak. Utiro-tiro ko kaca spiongnge. Uwite pole ko kaca spion otowe, Pak. Yero nangnge diku nale 100.000, Pak, naleppi. Napakanjaki leppina. Nataro ko yolona atinna. Nappani mau. Saya sampaikan dalam diri saya, Pak. Iyako engka to maladde mapparellu makke, Pak, natappa iwere pappedalle. Namo de musuro millau doangekko, atinna to makke itu, Pak, degaga lawa-lawa lettu okko Puang. Orang butuh. Wa it'amut ta'am. Na iko engka to maladde maperri, Pak. Muapampeangengngi aga-aga. Iya ko weddikko najujuk, najujukko. Tapi ini kan yang hilang hari ini, Pak. Iyana mammula lennye makkokkoe. Tanre tania to iya, itu kan salah. Aga na gunana bere selletta ilalenna sempajangnge, kiri kanan kita salam, Pak. Itu artinya, iya ko muasengngi alemu pale to engka makanja sempajammu, he, mulle manenni ga decengi jo tongke ko sideppemu tu, he. Itu kan it'amut ta'amnya di situ. Apa yang terjadi, Pak? Purana napakkuaro diku, Pak. Saya yakin bahwa akan ada ganti yang lebih besar dari Allah setelah itu. Dan apa yang terjadi? Depa nagenna 10 menit nalari oto, moni. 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 Ade, moni. Tempona moni HP-ku, makkeda memekka, passellena cimba. Kali passellena. Kali passellena. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Tabe na, ite gere jadwalta tanggal seko, agar. Siapa yang menggerakkan orang itu, Pak, untuk menelpon saya? Allah. Siapa yang menggerakkan dia untuk mengatakan, "Teppui tanggal seko?" Sisenna nateppu tanggal seko, Pak. Setelah dan sebelumnya itu full. Tapi iyaro nateppui, Pak, lobbangi. Niga pakero? Ini kan Allah yang mengatur, Pak. Di situ lagi saya berpikir, eganna gurutta, maccenne-cenne gurutta, menengko ko nomorokku taleppo. Siapa yang menggerakkan? Begini cara Allah mengatur kehidupan, Pak. Yang dibutuhkan adalah apa? Ketulusan, keikhlasan, keridhaan. Tolong sesamamu, saat itu Allah yang akan mengganti jauh lebih banyak dari apa yang telah kau berikan. Puang Allah Ta'ala sellei. Inilah yang diajarkan oleh Nabi. Makanya itu Nabitta, Pak, tabe, tabe. Ini Rasul, Nabitta, Pak. Terkadang dia tidak, terkadang beliau mengatakan tidak ada untuk ahli keluarganya, tapi pada orang lain, de' nengka nappaddereng. Baca sirah. Nabitta terkadang 3 hari 3 malam, de' nengka narumpu ilalenna bolana. Kenapa? Yang mau dimasak tidak ada. Tapi ketika ada orang yang perlu dan butuh, Nabi berikan. Kenapa, Pak? Nabi ingin mengatakan dan memberikan pengajaran untuk kita, "Hei, kau yang punya apa-apa, tolong perhatikan orang-orang yang ada di sekitar kamu." Itulah it'amut ta'am. Makanya apa yang terjadi, Pak? Tabe, sukku sammenna, iyaro onroi tempat acara saya itu, Pak, ternyata kamponna, Pak, balu cindolo e. Sukku tongenni. Iyero nangnge melo yonroi maccarama, kamponna, Pak, balu cindolo e. Siaga nangnge ellinna cindolo e? 100. Berapa Allah ganti? Siaga passelena? Ngoya tasselettu. Oh, mega ladde. Onro tasselekku, Pak. Purano cellengi. Au, lo taro ko seddena beneku. Pak, matinroni upalai. Utaro ko sedeppena dengan harapan, mammagi-magi matu ko bunga moto, tappa macakka pappeneddinna. Ya, kita kan begitu, Pak. Nasaba kan iro di makkunrai tabe, tabe, Pak, kita laki-laki tabe. Jaji sengi-sengi cedde penyakitna makkunraie. Jaji itu makkunrai, Pak, dan rupami penyakitna. Aga iro, ye kongka makkunrai timanna tutu, berarti pasti nakennai tekanan darah tinggi. Matanre-tanre tekanan itu. Tapi iya ko mutanai benemu timang mekko-mekko, nakennai penyakit nomor 2. Aga ro, tekanan dana rendah. Tania tekanan darah rendah, tekanan dana rendah. Iya tellae dana. Iya. Makanya tadi, pakkoniro kata Pak Sijanna, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ah, pakkoniro, ah. Terakhir sekali, iyaro nanggu padaki. Iya ko meloki madeceng, sompungi jolo. Bagaimana kita menyambung setiap bacaan itu, Pak? Setelah kita baca sadaqallahul azim, sambunni. Aga sambungenna? Kita bisa, ya, ko purani, Pak, ibaca makkoro, maka kita tutup dengan setelah sadaqallahul azim, maka bacaki istighfar dan salawat. Pas sambung itu. Setelah kita sadaqallahul azim, astagfirullah, astagfirullah, Allahumma salli ala sayyidina, dan sebagainya. Itulah yang menyambung, Pak. Karena kenapa? Terkadang rezeki seret itu kan karena dosa. Terkadang rezeki tidak lancar itu kan karena dosa, Pak. Urusan tidak lancar itu kan biasanya kan karena dosa. Maka tidak ada perkara ujian yang menimpa seorang hamba kecuali mungkin ada khilaf yang dia perbuat secara nyata ataupun tidak sengaja, yang itu perlu kita untuk tobatkan. Makanya Nabi mengatakan, "Yero iya, iya ko deongengi degaga dosaku, tapi nala riawa ilalenna tassesso siwennie, tabbekka 70 werekkada taubakko ko Puang Allah Ta'ala." Sunnaro. Agapi yang terakhir yang saya ingin sampaikan, iya ko engka tau, Pak, merasa letih dengan kehidupan, lelah dengan ujian, maka cobalah kita belajar daripada orang-orang terdekatnya Rasul. Aja na cerita, Pak, maga rajinna Nabitta. Jangankan Rasul, Pak, anakna Fatimah. Anakna Nabitta tellae Fatimah. Napadang ambo'na, "Abba, wahai ayahku, matekkoka. Cauka e surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Magi nak mucau?" Anakna Nabitta iya. "Kenapa kau, Nak?" Maka dega nacocok kasi talakka tau okko bolaku nabili-bilika. De ulle jama maneng jama-jamangnge, e Abba. Matekkoka. Maka kata Nabi, "Nak, iya ko cauko matekko," harang. Kanjana batena Nabitta, "Nak, iya ko cauko matekko, Coba-coba pake iye. Jadi iye pappakeangnge pake-pakena Nabitta napaleleangngi anakna. Tania pake-pakeang to panrita, Pak. Nabitta metto paleleangngi anakna. Nalani tauwe pabbura takko. Jadi ko matakko-takko ki, Pak, aja jolo tindu pabbura. Atau tacoba-coba iro, ka gampang motu. Aga pigau. Ha. Pakkoniro di. Pakkoniro. Toppe mappesi. Aga iro napadanni anakna Fatimah, iko iya mupake nae, namo maga rajinna jama-jamammu, Nak. De musedding itu jama-jamammu matu naselesai. Tapi iya ko de nakkanre nak lisu mokko padakka nappa ko wale makkattai, tapi iya najolo mupake he. Kanja'na Nabitta ro. Kada Pak Guru na pale abba, Pak Guru ni. Makkeda iya ko meloki matinro, biasa moki matinro. Iya apa mane pake ko to me matinro? Iya ko melo ko matinro, Nak. Iya ko pura mupassukku-sukku kedo-kedomu ko melo ko matinro, aja laleng pakkapejjangi matammu. Iya ko de mubacai. Satu, jolo je, jolo je. Nappa me yemma elo e. Satu, bacai, Nak. Subhanallah wekka 33. Tennapodo de toga makkeda iyo moro pale. De na barakkatu. Ulangi pemeng. Fatimah, iko loko matinro, Nak, bacai subhanallah wekka 33. Yang kedua, alhamdulillah akka 33. Yang ketiga, bacai, Nak, Allahu Akbar. Akka sekoro. 34. Subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34. Diamalkan oleh Fatimah. Beberapa hari kemudian, "Abba, Abba, aja na walengnga anu purewi lau." Magi, Nak? Mabbarakkai, Abba. Anu. Kalau Nabi mentalkinkan seperti itu kepada putrinya yang bernama Fatimah, apa salahnya kita sebagai umatnya untuk tidak mengamalkan? Apa kurangnya kita untuk tidak mengamalkan? Karena kita yakin, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Nabi tidak meninggalkan dinar dan dirham, tapi amalia-amalia, wirid-wirid yang dilakukan oleh Nabi, yang ditalkinkan oleh Nabi, Pak, banyak dalam kitab-kitab para ulama kita. Silakan kita gali, silakan kita cari, karena sejatinya, Pak, assisompungetta sibawa surona Puang Allah Ta'ala, pole okkoe bateta mingerang-ngerang deceng Nabitta dengan salawat. Yang kedua, melo i ipaddibola, Pak, ampe-ampe malebbi'na surona Puang Allah Ta'ala, wedding ammani kasi nawassabari mancaji allalengengngi na iruntu pattulunna surona Puang Allah Ta'ala matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyana kapangngi sempa rampe-rampengki ilalenna iye wennie, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tentu sininna ada patujue pale jello simatane Puang Allah Ta'ala, dan ketika ada kata-kata yang khilaf dan keliru datangnya daripada pribadi hamba. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikianlah tadi kita dengarkan bersama uraian hikmah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Rahmat Salim, Lc., M.Soc. Kepadanya kami ucapkan terima kasih dan apa yang disampaikan oleh beliau insya Allah bermanfaat untuk kita semuanya. Untuk selanjutnya, memohon rahmat dan berkah dari Allah. Bersama-sama kita ikuti doa yang akan dipimpin oleh Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tempe. Kepada Bapak Kiai Muda Muhammad Arsyad, SPi, dengan hormat disilakan. Bapak Ibu yang saya hormati, mari kita bersama-sama bermunajat kepada Allah. Saya yang membacakan doa, kita semua membacakan amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma altuf bina fi kulli taisirin fa inna kulla taisirin laka yasir. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad la tu'adzibna fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'al jama'atina hadza jama'atan mubarakah, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana ighfir lana wa liwalidaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.